Mugonera nkhani pano pa Zodiac ndipo mwe ndine chisomenyo ndati ndi zambiri poseyedwa pakhani pomwepo. Nthambi yona za ngozi zokoma dzidzidzi ya Dodma yatsimikiza za imfa za anthu 16 amene ataya miyoyo yawo pa ngozi zokhudza mvula chiyambire nyengo chaka chino. Mneneri wa nthambiyi Chipiriro Khamula wati anthu 13 afa ataombedwa ndi mphenzi ndipo ena atatu makoma a nyumba anawagwera. Khamula akumbutsa anthu kuti azitsatira uthenga wa zanyengo kuti achepetse chiopsezo cha mphenzi monga osakhala pansi pa mtengo komanso pafupi ndi mawaya amagetsi nthawi imene mvula ikugwa. Ndipo bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED lati silikukhutira ndi momwe boma likuchitira pokwaniritsa ndondomeko zomwe linakhazikitsa zokonzera mavuto azachuma mdziko lino. Mkulu wa CDED Sylvester Namiwa wati boma likuyenera kutsatira njira zothandizira anthu kuti asamaphinjike kwambiri ndi mavuto azachuma osati misonkho yomwe ikusautsa Amalawi. Tindi zambiri mu ripoti ili la Kenford Ndima. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani, mkulu wa bungwe la CDED Sylvester Namiwa wati ngodabwa kuti boma lilipo pano likuoneka kuti likupitiriza kuchita zinthu kuchokera pomwe boma la Malawi Congress MCP linasiyira popereka chitsanzo choti silikuchita kanthu pa zakatangale zachitika m'mbuyomo. Anamiwa ati pakufunika kusintha momwe zinthu zina zimachitikira m'boma kuti mavuto monga kusowa kwa ndalama zakunja athe. Iwo atsindikanso kuti boma la DPP lichite kafukufuku wa zachinyengo zachitika m'mbuyomo. Iwo ati kumbali yawo bungwe la CDED lalembera kalata bungwe lothana ndi katangale la Anti-Corruption Bureau kuti lifufuze za ndondomeko yogula mafuta a galimoto malita 51 million kuchokera ku Kenya zomwe zinachitika mu ulamuliro wa MCP. President Mutharika wakhala akunena kuti boma lake likudana ndi katangale, koma zikuoneka kuti anthu ena mu chipani cha DPP akusonkhezera katangale. Achakwera adayankhula poyera mpaka mwapawo kuti kuli katangale wananu ku nthambi ya Nokma, koma nzomvesa chisoni kuzafika lero palibe ndi mmodzi mwa chosedwa ntchito kuno ku anthu akugwira ntchito. Koma nduna zofalitsa nkhani Shadrack Namalomba yapempha bungweli kuti lideke ponena kuti kafukufuku wa boma amenera kuchitika motsata malamulo. Dziko lino limayendetsedwa ndi malamulo. Ndi malamulo amanena kuti ngati mukufuna kuthesa munthu ntchito pakhale ndondomeko. Ngati mukufunanso kuthesa contract ya munthu pakhale ndondomeko. Mukapanda kutsatira zimenezo kungoti lero ndiye kuti kumakhala ku khoti kumakhala kulipira ndalama za nkhani. Amene akavutike ndi nani? Wovutika ndi Malawi. Bungwe la CDED latinso lili ndi malingaliro okumana ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Jane Ansah pa nkhani ya ulendo wake opita ku United Kingdom omwe ali kuti agwiritsa ntchito 2 billion kwacha ya boma. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Zotsatira zakafukufuku wa mgwirizano wa mabungwe Countdown to 2030 zaonetsa kuti dziko lino likuchita bwino pa kuchepetsa imfa zobwera kamba kochembere ndi makanda potsatira kuchuluka kwa chiwerengero cha amayi omwe akuchitira ku chipatala. Komabe kafukufuku akuonetsa kuti pali kusiyana kwakukulu pakati pa olemera ndi osauka pakapezedwe ka thandizo la zaumoyo, pamene akuonetsanso kuti chiwerengero cha ana omwalira pobadwa ndi opitirira chikadali chokwera. Chisomo Chingwalo ndi zambiri mu ripotili. Kafukufuku wa kadaulo ochita kafukufuku wa za sayansi oonetsa kuti dziko la Malawi lachilimika popereka thandizo la chipatala kwa amayi oyembekezera ana ndi achinyamata. Komabe kafukufukuyu akuonetsa magawo ena omwe dziko lino likuperewera kuphatikiza kukula kwa kusiyana pakati pa osauka ndi olemera polandira thandizo lina la chipatala, komanso kukwera kwa chiwerengero cha makanda obadwa atamwalira kapena kufa akubadwa poyerekeza ndi mlingo wa dziko lonse lapansi. Mmodzi mwa ochita kafukufukuyu, Professor Adamson Muula, anati zotsatira za kafukufukuyu zipereka danga kwa adindo kuti achitepo kanthu pamene dziko lino likukwaniritsa ndondomeko za umoyo za 2030. Azimayi onse akumachira mzipatala, chimene ndi chinthu chonyaditsa tikayerekeza ndi mayiko ena. Taonanso kuti dziko lathu lino ana 94% akukhala kuti akumaliza bwinobwino katemera, pamene chiyang'aniro cha mabungwe osiyanasiyana olo mayiko ndikuti 90%. Chinanso ndichonena kuti taona kuti kumbali ya ngati kuchira popangidwa operation ngati cesarean section, zimenezi ndizokuti pakhala kuti zinthu zikupita mtsogolo, ngakhale kwa anthu amene ndi osaukitsitsa mwayi umakhala wochepa. Mwambowu unalinso mbali imodzi yophunzitsa atolankhani za kafukufukuyu kuti atenge gawo lalikulu pofalitsa zotsatira zake. Mmodzi mwa atolankhani omwe anali nawo pa mwambowu Wycliffe Njiragoma anati kunali koyenera kuti atolankhani
adziwe za kafukufukuyu kuti akhale ndi uthenga olondola. Countdown to 2030 ndi programu ya pa dziko lonse yotsatira thanzi la amayi ndi ana kuti lithandize zolinga zokhazikika za chitukuko maka polunjika pa nkhani za umoyo. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe la Christian Health Association of Malawi CHAM lati ndilodzipereka kuthandiza Malawi amene amavutika kupeza thandizo la umoyo loyenera kamba kavuto la kusowa kwa chipangizo komanso zipangizo mzipatala. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Dr. Ann Poya wanena izi pomwe amapereka zipangizo ku chipatala cha Kamuzu Central za ndalama zokwana 203 million kwacha. Wachiwiri kwa mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central Dr. Caroline Mwanda wati katundu ya wathandiza kwambiri popeza zipangizo zomwe boma limapereka sizimakwana nthawi zonse. Ndipo kampani ya Sky Energy Africa yalimbikitsa Malawi kuti agwirane manja poteteza chilengedwe pogwiritsa ntchito zipangizo ndi ukadaulo ochepetsa kutulutsa mpweya woyipa umene ukuthandizira kuononga chilengedwe. Izi zaneneredwa ku Blantyre pamwambo opereka galimoto ya magetsi yokwana pafupifupi 74 million kwacha ku National Bank. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku Sky Energy Africa Akondwani Tcheleni ati kuperekedwa kwa galimotoyi kwachitika potsatira mgwirizano omwe ulipo pakati pa makampani awiriwa pa nkhani za mphamvu za mbwezera. Monga mmene mukudziwira ili dziko lokhala la Malawi limene tili nalo tilibenso Malawi wina ndi ifeyo tili nawo udindo kuti tilisamalire kumbali ya zachuma komanso kumbali ya zachilengedwe. Kumbali ya zachuma ndiye kuti tikhala tikuthandiziranso boma kuti vuto la mafuta limene takhala tikumana nalo likhale likucheperachepera pamene anthu agula magalimoto awa amene ukangochaja ndi ndalama yocheperako mwina 5000 chakuti kwacha ukumatha kuyenda 350 km ndiye kuti anthu akukwanisa kumaseva ndalama mu njira imeneyo. Komanso pamwamba pa zimenezo tikusamala zachilengedwe chifukwa chonena kuti magalimoto amene wasakutulutsa utsi umene umatuluka magalimoto oyendera mafuta. Mukudziwira kuti National Bank ndi imodzi mwa mabanki akuluakulu Malawi muno imene ili ndi makasitomala ochuluka. So makasitomala awo amene ali nawo a National Bank akakhala kuti ali ndi kufuna kuti tayikire ma system a solar kaya ndi manyumba, mzipatala, maskulu, kaya ndi opopera madzi m'agriculture akumatha kubwera ku office kwathu kuzatenga ma quotations. Ndikubwereranso ku National Bank nkuzatenga ngongole zimene chiwongola dzanja chake chili chochipirako ncholinga chokuti akwanitse. So pali mgwirizano pakati pa ife ndi National Bank kuti izi zitheke. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku National Bank Michael Chikapa ati ndi imodzi mwa ntchito zomwe banki ikuchita pansi pa gawo la ntchito zachilengedwe. Ndi ngati banki tagula galimoto yoyendera magesi kuchokera kwa mmodzi mwa amene timagwira nawo ntchito ngati ma partners amene ili Sky Energy. Galimoto iyi ndi yoyendera magesi. So ichichi ndi chisonyezo chabe cha kuzipereka kwathu kukhuzana ndi nkhani zakasamalidwe ka zachilengedwe. Komanso mwina mukhoza kukumbukira kuti tili ndi ma project kapena zinthu zina zitatu zimene tikupanga ngati banki. Chimodzi mwa icho ndichoti tikuzala mitengo madera a dziko lino la Malawi pena paliponse ngati banki. So tili ndi thumba la ndalama limene likutithandiza kupanga zimenezo. Kuonjezerapo tathandiza zipatala kapena masukulu, tapasa masola komanso masola pampu. Chomalizira chimene tili nacho ndi ngongole. Chimodzi mwa ngongole zimene timapereka, ngongole imeneyi imaperekedwa makamaka kwa amene akufuna kugula zinthu zokhuzana ndi zachilengedwe, zinthu zimene zili zothandiza kusamalira zachilengedwe ngati masola komanso mapampu ndi zina zotero. So ngongole imene imaperekedwa kwa makasitomala amene ali a National Bank amangoyenera kupita ku Sky Energy kapena ku Sky Africa, ku Sky Energy Africa kapena ku Energy 265 ukatenga quotation. Ndiye kuti ife timapanga asesi wapasa ngongole paka chokongola zanja osika kwambiri. Komanso ngongole zimenezi chikole chake chimakhala zomwezo zimene atengazo. So ni ngongole zochipa ndithu zoti wina lese akhoza kufikira.
mboma omwe anapuma ntchito lapempha anthu mdziko lino kuti azisokoza ntchito zothandiza anthu achikulire ndi ena osowa ponena kuti ndi udindo wa aliyense kuthandiza anthu otere. Izi zanenedwa pomwe bungweli limayendera achikulire kumalo amayi mbambande ku Lilongwe, komwe bungweli lapereka zovala, chakudya ndi ndalama ngati njira imodzi yokondwerera Christmas. Sarah Tembodzi ndiripotire. Bungwe la alembi a mboma opuma pa ntchito la Association of Retired Principal Secretaries lati poona kufunikira kopereka thandizo kwa anthu osowa makamaka okalamba, anthu akufuna kwabwino akuyenera kulimbikitsa ntchito zothandiza anthuwa pa nyengo ya chisangalalo. Wapampando wa bungweli ya Chris Kang'ombe wanena izi popereka zinthu zosiyanasiyana ku nyumba yosungira achikulire ya mayi mbambande. Ndi pempho lathu kuti monga anthu pawekha kaya mabanja mabungwe tizikhala okhudzika ndi zosowa za anthu ena, ndipo pamene tingathepo tichitepo kanthu, tisadikire kuti zichuluke. Koma kalikonse kamene ife tingathe kupereka kwa ena nkofunikira kwambiri mama kanthawi ino yakuti anthu tili pa chikondwerero. Pakadali pano anasitima chikajwala akwa mayi mbambande ayamikira thandizoli ponena kuti lithandiza kwambiri anthu okhala kumalowa. Ifetu pa moyo wathu tathokoza kwambiri chifukwa choti mayi wathuyi watopa nafe kutidyetsera, ndipo chithandizo chikambobwera ifeso timayamikira. Tele mutibweretsera phasi imeneyi, Mulungu akuyamikireni, ifeso talandira m'manja awiri. Mayi mbambande ndi malo osamalira anthu achikulire ndipo amathandiza okalamba pafupifupi 70 opanda kulandira thandizo kuboma kapena mabungwe. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe ndine Sarah Tembo. Bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority lapereka thandizo la zipangizo zachipatala za ndalama zokwana 9.7 million pa chipatala chachikulu cha boma la Mulanje. Polankhula pomwe amapereka thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la MRA ya Grey Balawi wati ndi njira imodzi yosangalala limodzi ndi anthu mnyengo ino yachisangalalo komanso kubwenzera kwa omwe amapereka misonkho. Zambiri mu ripoti ili la Fletcher Mandala Chiponda. Misonkho la MRA lapereka kuti labwera mu nthawi yake, maka mu nthawi yomwe chipatalachi chimavutika pakafunika makina othandizira anthu kupuma. Dr. Njikho atinso thandizoli lithandiza ena mwa ogwira ntchito za umoyo omwe angolembedwa ntchito kumene omwe amasowekera zipangizo zina zogwiritsa ntchito. Iwo ati izi zithandizira kuchepetsa chipsinjo chomwe chimabwera kamba kosowa zipangizo, komanso zithandiza kukweza ntchito za umoyo pa chipatalachi. Amene wathandiza kwambiri chifanena kuti mapatient athu ambiri akumakhala kuti nafunikira kuti nalandire thandizo la oxygen, komano zipangizo zimene zife ngati chipatala zinali zochepa. Imene nomwina kupanda thandizo lawo ena mwayo tikanawaluza, komano chifukwa cha thandizo limene lili zikhala zothekera kuti alandire oxygen. Poyankhula popereka thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA Dr. Grey Balawi wati ndi mbali imodzi yobwezera kwa nzika za dziko lino zomwe zimapereka misonkho. Ma taxpayers athu amachokera m'midzi, ndipo kunali kofunikira kuti atayang'anayang'ana anaona kuti ndi kwabwino atapereka komphatso ku chipatala cha Mulanje District Hospital. Mwazina, bungwe la MRA lapereka mashini othandizira kupuma, sikelo, makina oyezera kuthamanga kwa magazi ndi zina. Malo mwa Zodiac kuno ku Mulanje ndine Fletcher Mandala Chiponda. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ikwimitsa chitetezo mu mzindawo pochita chipikisheni madera onse pa nthawi ya chikondwerero cha Christmas komanso chaka chatsopano. Poyankhula pamwambo yatsa magetsi osonyeza zikondwererozi, mkulu woona za zomangamanga ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe Julius Tsogolani anapempha anthu okhala mu mzindawo kuti aonetsetse kuti akukhala mosamala. Iwo anafotokoza motero. Tikayatsa magetsi awa cholinga chathu ndi kuyambitsa nthawi yopanga celebrate kubadwa kwa Yesu Kristu, ndipo tikufuna kuti anthu apange celebrate kukumbukira Yesu Kristu. Nthawi imeneyi anthu amapanga maphwando osiyanasiyana, amagawana zimene ali nazo, komanso amakhala ndi mwayi woti apange decorate city yathu ngati nthawi yopanga celebrate. They should decorate their premises, malo amene alili akongoletse monga amene takongoletsera ife apapo. Matimu oyenda kuonetsa kuti chitetezo chilipo
akhala kugwira ntchito. That is team yathu yakusite komanso I know kuti security ya polisi ikhala kugwira ntchito komanso anthu tikuwapempha akamachoka pakhomo asamachoke wonse kupita kapangasire pazikhala munthu pakhomo poti akhoza panga woche chimene chochitika njani. Pakadali pano kansala wa mdera la Mvama imwe anayimira mfumu ya mzinda wa Lilongwe Patrick Jana wapempha anthu kuti agwiritse ntchito zisangalalozi kuchitira ntchito zachifundo. Munyengo inoyo popewa kuti anthu amwe muwamo sakhala bwino chifukwa ya polisi amakhala kuyenda munsewu mayeza anthu mowa konse kuja kumakhala kupewa ngozi zomwe zimachitika mosadziwika bwino. Christmas kwenikweni kumeneka anthu kugwira ntchito zachifundo kwa anthu omwe ali osowa kuti anthu amasiye okalamba omwe amakhala kuti alibe chakudya komwe angadye m'makomo mwawo komano anthu omwe tindikuthekera kuti ndi chakudya timafunika tayitana anthu amene ajawo tisangalale nawo limodzi kuti nawonso aone kuti they are part of us. Tsopano tioneza